quellu chì travaglia à u supermercatu hè cusì. Passa e so ghjurnate in u tempiu di a cunsumazione, u supermarché. È tuttu và bè, perchè a Corsica hè u paradisu di i supermarchés. U paese induve a vita hè menu cara. Circava un travagliu, allora l'anu messu custì. Ellu, u so cutidianu, hè i rayons è e têtes de gondole. Tutti i ghjorni incrocia e casciere, l'accaniti di u supermarché, i pumatati di l'estate, i giovani chì ùn sanu micca fà e so spese è u veghju, u so manager. Une heure pour me ranger le papier Kunikel. Ellu hè sempre simpaticu. Vous les avez vus, les espadrilles Hello Kitty ? U so travagliu hè di vende vi tuttu, soprattuttu di ciò chì ùn avete micca bisognu. Allora per quessa ci hè sempre una fiera, una prumuzione, una fiera. Vous le vendez combien, votre bel internet ? È voi ci cridite. Oh, la foire aux pneus, mais c'est génial, ça ! Per ellu, a rientrata cumencia di lugliu, à Natale è à Quale malignu! È trà i dui, anu messu Halloween per fà vi spende i vostri soldi. Quellu chì travaglia à u supermarché sente pienu di dumande strane. Et c'est le Crazy Paddle 3, c'est livré avec la PlayStation. C'est pas mon rayon. È u veghju hè pè i saldi. È cusì, spessu si dumanda perchè à i Corsi li piacenu tantu i so supermarchés. Ils peuvent pas tout simplement monter au village, non ?